Azul fell-awent, azul fell-awen a Tiqbayliyin, ay Iqbayliyen, ansuf yis-wen ar tedwilt-agi, Timlilit, sur Radio Télévision Taqbaylit. Ass-agi, c'est une émission un peu particulière. Neɛreḍ-d le collectif des détenus n Larebɛa n At Yiraten, le collectif des familles des détenus n Larebɛa n At Yiraten, et neɛreḍ-d un condamné à mort par le régime amhersan azzayri. Alors, ass-agi neɛreḍ-d Massinissa Adbi. Azul fell-ak a Massinissa. Azul fell-awen, tanemmirt ɣef tunnubga. Tanemmirt-ik. I neɛreḍ-d Massa Fadila, d weltma-s n Yusef Geddac. Azul fell-am. Azul fell-ak a gma, tanemmirt i leɛraḍa-agi-nwen. Azul. Donc, la première question i bɣiɣ ad kent-steqsiɣ, donc, aṭas n tɣawsiwin i d-nnan, neɣ i yellan ɣef tamsalt-agi n Larebɛa n At Yiraten. Kunwi, d acu d tamuɣli-nwen, neɣ d acu tessnem ɣef l'affaire-agi, ɣef tedwilt-agi? Tamsalt-agi. Aṭas, aṭas, amek i s-qqaren, aṭas n l'encre i yuzzlen a gma Rabaḥ ɣef temsalt-agi-nneɣ. Nekni, d tawaɣit, d tawaɣit tameqqrant i d-yeɣlin ɣef udrar n At Yiraten, ɣef tmurt n Leqbayel s umata, imi 38, neɣ zemreɣ ad d-iniɣ tuget deg-sen, c'est des innocents, ur xdimen kra, atni d ass-agi n wussan, qrib ad d-awin 3 snin di leḥbas. 3 snin imi i ḥermen ɣef udmawen-nsen di lbaṭel, ur xdimen, ur nɣin, ur sserɣen, ur d-ifki kra, ufan-d iman-nsen ass-agi gar rebɛa leḥyuḍ. Yernu tawaɣit tis snat sbeɛden-ten fell-aneɣ. Tamsalt attan dagi, attan, amek ara wen-d-iniɣ. Yeqqar-as winna, yeqqar-as, ad k-d-heddreɣ ɣef nnger, i d-yeqqar, win i d-yeqqar acu i d-yeǧǧa. Ad wen-d-heddreɣ belli nettwaɣ, belli nenṭer, abuh, nenṭer, At Yiraten nṭerren, tiwaculin nṭerrent, arrac di leḥbas. Ar ass-a n wussan, mazal ad leḥḥunt à des kilomètres. I bac ad teṭṭseḍ 15 n ddqayeq, ad ɣ-d-teqqarem acu ken-yuɣen. Ha-t-an acu ɣ-yuɣen, nekni s Wat Yiraten, arrac-nneɣ ttwaḥebsen di lbaṭel. Ttwaḥebsen di lbaṭel, zdat tsusmi, zemreɣ ad d-iniɣ umaḍal s umata, ad neddu deg wawal s leɛqel a Rabaḥ, ad d-nini nnig wannect-agi. Awal-iw ar da. Donc, l'affaire Larebɛa n At Yiraten, ayen yeḍran di Larebɛa n At Yiraten en août 2021, ɣuct 2021, ayen i yeḍran pour moi, c'est un événement qui marquera l'histoire des Kabyles et de la Kabylie. Nwala yakk, nwala yakk les feux de forêt, nwala yakk, nekk ɛaceɣ-tt-id, lliɣ dinna. Donc, on a vu des feux inexplicables, même scientifiquement. Yella lemtel times tettali, nekni nwala times tettṣubbu. Tṣubb-d tmes seg At Yanni, tṣubb-d, tṣubb-d, telḥeq-d armi d Berkmuc. Armi d Berkmuc tuli-d ar Tewrirt. Donc, c'est un itinéraire anda un feu naturel ne fera jamais. Times, ma d agla weḥd-s i tekker, ur tezmir ara ad tṣubb. Donc, times, elle suivait un produit qu'on pourra pas, ur ẓriɣ ara d acu-t le produit-agi, mais on a vu des vidéos anda lɣaci ufan des capsules explosives, ufan des, nwala les vidéos anda ɣef uẓru, nwala une trace n tmes. Donc, times-agi, c'est pas un feu naturel, walan-t akk medden. C'est un feu criminel i tebɣa ddula n Lezzayer ad tessenṭeḍ i kra imeɣnasen neɣ i kra n yilmeẓyen yettargun tamurt taqbaylit neɣ yesɛan un idéal politique précis. Donc, alors que ilmeẓyen-agi yesɛan l'idéal politique, ils n'ont pas d'hélicoptère, ils n'ont pas de drone akken ad d-serrḥen les produits seg yigenni. Donc, le coupable amezwaru neẓra-t akk, c'est l'État algérien. Et après ça, pour akken ad d-yaf une issue pour le pouvoir algérien ad d-yeffeɣ si txazabit-agi i yexdem, donc il nous a trouvé la solution du jeune Djamal Ben Smaïn. Donc, nwala akk acu yeḍran pour que le pouvoir s'en sort de cette, di lhemm-agi akk i yexdem, pour qu'il s'en sort gagnant, ma nezmer ad d-nini akkagi. Donc, il nous a yenɣa argaz gar-aneɣ. Donc, un monsieur. Est-ce que le pouvoir, pour qu'il s'en sorte, est-ce que ce n'est pas justement yebɣa ad d-ixdem, ad isker times, ad iseḥreq idurar n Leqbayel, i tamurt taqbaylit, i daɣen i wakken ad d-yaf sebba, i wakken ad d-iẓdem, ad iḥbes arrac-agi, amek akka teqqareḍ, i yesɛan un idéal d'indépendance, tlelli i tmurt taqbaylit, i yettamnen s le futur, la génération, i wakken ad d-yaf sebba ad ten-iḥbes, i wakken ad d-iẓdem ar tmurt taqbaylit, atan inɣa. Justement, pour avoir plus de crédibilité, i yenɣa Ǧamal Ben Smaɛil, c'est pour qu'il y ait plus de crédibilité. Nekk lliɣ di tmurt, ussan-nni n tmes, tout le monde ak-qqaren tikkelt-agi ad tt-nefru yid-sen. Tout le monde, Leqbayel akk i d-mlaleɣ ussan-nni n tmes, qqaren-ak tikkelt-agi dayen, nwala kullec s wallen-nneɣ. On a tout vu de nos yeux. Ils ont réussi ad sersen tugdi, ad changen l'opinion publique en 2 jours. Donc, yemmut wergaz daxel n commissariat, daxel ufurgu la police. On n'a pas besoin de beaucoup d'explications. La police, elle est là pour assurer la protection du peuple. Comment la police n'a pas protégé ce monsieur i yellan daxel ufurgu-ines, daxel n commissariat-ines? I sɣur-k? Nekkini sɣur-i d afus i yefkan. Nemsefhami. C'est eux-mêmes qui ont fait tout ça, c'est eux-mêmes qui ont élaboré ce plan machiavélique pour justement mettre fin à la Kabylie. Et juste après ça, on peut dire qu'il y a eu une recolonisation n At Iraten. Donc, juste après, di Larebɛa n At Iraten, xedmen de grands drapeaux algériens. Tura akka, à l'entrée n Larebɛa, ugad yessnen Larebɛa, juste en face la pompe à essence, lḥiḍ-nni, la daïra, il y a un grand, grand, grand mur à l'entrée n Larebɛa. Juste après l'affaire n Ǧamal Ben Smaɛil, xedmen direct un grand drapeau algérien. C'est comme prouver que c'est l'Algérie. Si c'était l'Algérie, on n'a pas besoin d'un grand drapeau à l'entrée. Donc, voilà, awal-iw ar dagi ɣef taluft n Larebɛa n At Iraten. Ma zemreɣ ad d-rnuɣ a Rabaḥ ɣef wawal n Massi, wten ar wul, ar wul n tmurt n Leqbayel. Teẓram akk At Iraten mačči d, amek ad wen-d-iniɣ, mačči d tunin ad d-rnuɣ deg wawal, acku At Iraten, c'était un pôle culturel à l'époque déjà, à l'époque n Yifransisen. Teqqim-d akkenni, teqqim-d akkenni, axaṭer lakul amezwaru, ẓran akk medden, mačči d s-qqaren d zzux ara nettzuxxu neɣ d wihin neɣ d tihin, lakul akk amezwaru, balak ad d-iniɣ di l'Afrique, en 1882, mi ǧǧan Rebbi ad skiddbeɣ, deg At Iraten, di taddart-iw, di Tmazirt. Tmazirt, ouais. Anda i d-ffɣen les Boulifa akked wiyaḍ merra, aṭas, aṭas, aṭas n yismawen, mazal kan ur nesli ara fell-asen, leqdic deg umezruy yetteddu deg wannect-agi-ni. Nniɣ-awen aṭas, aṭas, aṭas imussnawen i d-iffɣen di lakul n At Iraten. Donc, c'était une zone culturelle, géographiquement parlant, ar tura, ass-agi n wussan, aṭas di tmurt n Leqbayel i d-xeddmen l'extrait de licence-nsen deg At Iraten. Donc, ad kemmleɣ deg wawal-iw, At Iraten d ul. Imi akken i k-yeqqar Muḥya, teffeɣ Fransa, tekcem-d Lezzayer. D Muḥya i d-yennan, nek teffeɣ Fransa, tekcem Lezzayer. Déjà, à l'époque, ifaq-d netta daɣen. Ifaq-d netta. Yenna-t-id deg wawal-is, donc, akken i s-yeqqar Meɛtub Lwennas deg wawal-is, daɣen-nni, ruḥen Iṛumyen, ǧǧan-d iweṭṭen. Fhem ya lfahem. Sefruruxen-d si lkil. Fhem ya lfahem, ǧǧan-d iweṭṭen. Daɣen, ula d Meɛtub Lwennas yecna, nessufeɣ Bni Wiwi, yuɣal-aneɣ-d Bni Nɛam. Bni Nɛam ur ifur, voilà, exactement, a gma-tneɣ Rabaḥ. Donc, meḥsub, sani tettedduḍ ay aḍar, ar dinna kan. Meḥsub akkagi, si zman ttqaddim fell-aneɣ akkagi, nekkni deg At Iraten, nniɣ-awen ad heddeṛ ɣef nekkni, ma ad neqqar nekkni At Iraten, mačči d zzux i nettzuxxu, neɣ ad t-id-ɛawdeɣ i tikkelt nniḍen, axaṭer a Rabaḥ a gma aṭas imeslayen i sliɣ, At Iraten, wihin, tinna. D l'histoire, d amezruy, illa, u kini, ur neḥtameɣ ara ur lliɣ deg At Iraten, je suis fier, ar ass-agi n wussan, atan ad tettwalim la couleur-agi d-lsiɣ ass-agi, mačči d, c'est pas ma couleur préférée. Suref-iyi a gma Rabaḥ, je vais hausser le ton, parce que d ul i d-iheddren. Twalam akkagi tura la couleur-agi, anwa i yessnen la couleur-agi? Tamɣart di tmurt n Leqbayel, 90 sna, teẓra la couleur-agi n wacu-tt. Gma, imeddukal n gma, ur klalen ara la couleur-agi. Nutni i yettlusun yakk les couleurs, tagi yuɣal la couleur-agi kerheɣ-tt. Je déteste la couleur-agi. Axaṭer ur tt-uklalen ara ad lsen akkagi. Larebɛa i yellan, c'est un pôle culturel, c'est un pôle, atan yeffeɣ-d unaẓur ameqqran, deg ɣur-i Massi, meẓẓi di leɛmer, mi d anaẓur ameqqran ɣur-i. Ixdem amezgun, ixdem amezgun amḥaddi, ixdem amezgun amḥaddi condamné à mort. Acu d uxeṣṣar-agi? Donc, ad d-uɣaleɣ kan ar temsalt-agi, ur ttdivagiɣ ara aṭas, ay atmaten, surfet-iyi. Nniɣ-awen, teẓram d acu-t tura la couleur-agi? Kerheɣ la couleur-agi. La couleur-agi, c'est pour rendre hommage à widak i Akka a Rabaḥ, a Rabaḥ, s ṭul n wass, s ṭul n wass, s ṭul n wass a Rabaḥ a gma, ttlusun tagi. Ttlusun tagi. Ɣef ayen ur xdimen ara, atan déjà d la couleur kan, ay atmaten, d la couleur kan. Ad d-yini yiwen, la couleur, ça veut rien dire. L'habit ne fait pas le moine, akken i qqaren. D'ailleurs, nekkni akked imeḥbas-agi, l'habit ne fait pas le moine. Axaṭer lsan-tt, ur llin ara akkenni. Ur xdiɛen, ur ukiren, ur nɣin. Ɣef acu ad ttwaḥebsen, ɣef acu ad ttwakundanin, la condamnation am tagi-nni? D lewhayem, d lewhayem. D lemxeyrin n At Iraten, d la crème de la crème, arrac-agi n At Iraten. Ɣran, c'est des artistes, fehmen, ḥemmlen tawennaḍt, xeddmen ala i lewqam. Ass-agi n wussan ufan-d iman-nsen, ufan-d iman-nsen gar rebɛa leḥyuḍ, à des milliers de kilomètres ɣef At Iraten, ɣef tmurt-nsen. Ass-agi n wussan, ass-agi d ageffur. Twalam, publiyeɣ-d yiwet la vidéo, ruḥen msakit, tawacult truḥ deg yiḍ, tuɣal-d, mi sgelin ciṭuḥ i d-uɣalen, pour 15 minutes, sous la pluie, ageffur ay yekkat, s uẓari. Ruḥen ulsen-d amuḍin, uɣalen-d ulsen-d amuḍin. Lukan mmi-tsen ad yexdem kra, ur ttruḥun, ur ttɣimin. Suref-iyi a Rabaḥ a gma, je m'emporte axaṭer d ul i d-iheddren. Ulac aɣilif. Ulac aɣilif. D'ailleurs, ad kemmleɣ kan deg usteqsi-agi. Tura, la famille des détenus, amek tettili? Quelle est leur situation psychologique, financière, amek nutni, comment est-ce qu'ils supportent akka l'éloignement? Ma yella tesɛiḍ un peu des nouvelles, yeɛni kemmini ula d kemmini tjerḥ tfamilt-im, gma-m Yusef, amek i ttilin irkul? Rabaḥ a gma, deg yir ḥala. Ad k-d-iniɣ deg yir ḥala. Teqqareḍ acu i k-d-heddreɣ ɣef nnger, i d-teqqareḍ acu d-yeǧǧa. Aql-aɣ deg yir ḥala. Ur ken-ɛniɣ si nnger, ur ken-ɛniɣ si nnger, ur ɛniɣ yal axxam deg wagi nessawel, neɣ wigi dagi yellan yid-neɣ. Acku ma ak-kksen aɛziz ɣef tasa, ma ak-kksen lemxeyyer deg uxxam, ma ak-kksen tiṭ-ik. Tiyemmatin, atan la tettwalim, llant tyemmatin, llant tiyessetmatin, akka am nekkini, d tasa-w, d tasa-w. Ɛamayen ay ur t-walaɣ ara. Sennig leɛmayen, mačči ur t-walaɣ ara, ur sliɣ ara i ṣṣut-is. Icba win yemmuten. Win yemmuten meqqar axir, win yemmuten, ad d-iniɣ dayen yemmut, des fois, voilà, ad tṣebreḍ dayen, mi ma ad teẓreḍ yiwen yedder, ad teẓreḍ belli c'est des milliers de kilomètres fell-ak, ur tzemreḍ ad teṣleḍ, ur tesɛiḍ même pas le droit n téléphone. Donc, bɣiɣ ad k-d-rreɣ ɣef usteqsi-agi, tiwaculin atenti deg yir ḥala, tiyemmatin, tiyessetmatin, tilawin, ladɣa ttxemmam-iw daɣen ar tilawin, axaṭer aql-i en contact yid-sent. Tilawin, tilawin imeḥbas, arraw-nsen, arraw-nsen d imecṭaḥ. Axaṭer ur neqqar la moyenne d'âge, déjà tiyemmatin, la moyenne d'âge, tzemreḍ ad d-tiniḍ 50, 60. Tilawin, alors, la moyenne ahat les quarantaines. Donc arraw-nsen d imeẓyanen, mecṭuḥit. Ur ẓerren ara baba-tsen. A yemma, baba anda yella? Meḥsub ur tettfak ara fell-aɣ l'histoire-agi, a yemma, baba anda yella? Nɛac l'époque-nni akken s-teqqar yemma. Neɛya di ttarix. A Rabeḥ, ad k-d-fkeɣ amedya, ttakeɣ-d amedya-agi toujours, nekkini si twacult tagrawliwt. Yemma meskint, ur tɛac ara aṭas akked baba-s. Axaṭer novembre, exactement le 29 novembre 59, ḥkem Fransa ɣef jeddi s lmut. Il a été exécuté. Jeddi. Quelques années après, donc, yemma meskint, elle a vécu, tɛac bla baba-s. Umbeɛd, tekka-d tallit-nni n 80, yettwaḥbes gma-s. Tura, ass-agi n wussan, 63 ans après, c'est comme si c'est calculé, neɣ amek? 63 ans après, ḥekmen ɣef mmi-s s lmut. Amek ad k-d-iniɣ, liḥala, aql-aɣ deg yir ḥala, deg yir ḥala, Rabeḥ a gma, deg yir ḥala. Tanemmirt-im, tanemmirt tameqqrant. Ẓer ma zemreɣ ad d-rnuɣ kra imeslayen ɣef twaculin. Bien sûr. Ilaq ad nẓer belli tiwaculin-agi sont déstabilisées. Ayɣer? Xaṭer tura ma d-nehder ɣef twaculin, imeḥbas nniḍen akk sɛan tiwaculin. Mi win ixedmen akked win ur nexdim ara, d winna i d aɣbel n ṣṣeḥ. Donc tiwaculin imeḥbas, ayɣer ad nettwali, nesɛa dagi lemtel zdat-neɣ directement, anda c'est wwḍen ar une étape, twaculin anda, même la vérité ur bɣant ara ad tt-amnent. Ils n'arrivent pas, ils ne veulent même pas accepter cette vérité i t-id-iqublen. Acu la vérité i ɣef tettmeslayeḍ? La vérité, c'est que leurs enfants sont condamnés à mort. C'est ça la vérité. Pour rien. Des gens qui sont innocents, anda medden akk ẓran belli sont innocents. Ccɣel, axaṭer nwala ce qui s'est passé di Larebɛa, nwala en HD. Il y avait tout sur Internet. Cqarrweɣ n'importe qui ad d-yefk les photos inu, nekkini, neɣ n warrac-agi akk yellan ass-agi di lḥebs. Surtout les militants-agi. Donc c'est des personnes complètement innocentes. D annect-agi, c'est ce qui fait le plus mal pour les familles. Kečč ma yella teẓriḍ mmi-k, tessneḍ mmi-k, teẓriḍ belli d bnadem ur ineqqen ara ula d izi, asbab n ass-agi timenɣiwt, asbab n la pyromanie, asbab n le terrorisme, asbab n annect-agi akk, mmi-k-nni teẓriḍ kečč belli d aleqqaq kan deg uxxam, annect-agi, c'est une surcharge psychologique. Acḥal n twaculin i yebḍan, acḥal n twaculin i yennuɣen, acḥal n twaculin i yettɛicen la misère, wwḍent twaculin i imeḥbas ur sɛint ara d acu ad ččent. Il faut le dire. Il faut le dire belli di tmurt n Leqbayel, irgazen ruḥen ar lḥebs, ǧǧan-d tiwaculin-nsen, anda personne ne les a pris en charge. Arrac d imecṭaḥ. D arrac d imecṭaḥ. Arrac d imecṭaḥ. Il y a des enfants, arrac d imecṭaḥ helken, akken ad ruḥen ar ṭṭbib, akken ad ten-awin lɣaci ar ṭṭbib, il faut des moyens ur ten-sɛan ara. Donc, d annect-agi, il y a dans le volet économique qui rentre. Le volet économique, ad neddem l'exemple, tawacult n Faḍila, truḥ iḍelli ad tẓer Yusef, si Tizi Wezzu almi d Sidi Belɛebbas, aṭaksi ad ten-yawi plus de 3 millions, dinna ilaq ad s-fken daɣen i umeḥbus-nni daɣen une somme d'argent, donc ad d-taf iman-is même financièrement, elle peut pas s'en sortir. Oui, ma laqet-as i umeḥbus 5 imelyunen i umeḥbus kan. Acḥal i s-ilaqen daɣen i twacult-agi akken ad tidir deg uxxam, donc ad tafeḍ belli par mois laqet-as 10 millions neɣ acḥal i twacult, ma d agla tawacult-agi ixeddem kan yiwen daxel, eh ben, il pourra pas. Yezmer ad yessaweḍ akk annect-agi. Donc, c'est tout ce cumul. Umbeɛd yerna twaliḍ belli à un moment ggrant-d weḥd-sent, sawalent-d twaculin-agi pour des grèves générales, pour des rassemblements, et personne ne suit. Neɣ il y a juste une partie de personnes qui suivent. Donc, annect-agi akk des successions de faits, d'événements, yettuɣal akk d taɛkumt n zzyada i twaculin-agi. Et sur les grèves-agi, sɣur-k, Faḍila, ula d kemmini, ayɣer les familles-agi ugint, je veux dire, ayɣer Leqbayel ugin ad ḍefren akken ad ruḥen à les grèves-agi, xeddmen? Est-ce que d tigdi? Est-ce que ils ne se sentent pas concernés, ils sont pas touchés par ça, s terbaɛt kan, kul yiwen deg umkan-is, ad ǧǧen. Neɣ yella wayen nniḍen? Donc, le collectif d les familles n At Iraten ont pu organiser quatre marches pendant quatre grèves, plutôt. Donc, rebɛa les grèves. Donc, chaque jeudi du mois, on faisait, les familles des détenus appelaient pour une grève générale. Ça a réussi. Ça a réussi la grève-agi, rebɛa les jeudis de suite, di Larebɛa n At Iraten. Mais après, il faut savoir que ddula n Lezzayer daɣen txeddem ccɣel-is. Donc, elle a tout fait pour ad terẓ les grèves. Bien sûr, truḥ tettmenaci les commerçants, teqqar lukan tɣelqem, on va vous enlever les registres de commerce, les transporteurs daɣen, c'est la même chose. Ils les menacent, umbeɛd tebda tugdi, umbeɛd ils commencent à récupérer quelques familles. A wlidi yeshel, ad s-d-nserreḥ i mmi-k, ur tteddu ara yid-sen, widak-in d flan iselḥuyen, neɣ d flan iselḥuyen. Donc, ils ont pu semer la zizanie au sein des familles, au sein de la société. Umbeɛd akka teqqareḍ, wa d lxuf, wa d la lâcheté, wa d lqella n tmussni, mkul wa d acu i t-yeṭṭfen. Umeɛna, il faut se remettre à l'évidence, yerna nesɛa aɣbel nekni, alma tḥuza-yaɣ tiyita i s-nettḥulfu. Alma tewweḍ tiyita s axxam-ik ad s-tḥulfuḍ, alors que dagi nekni, ma d agla tiwaculin ssawalent-d i les grèves, c'est justement pour éviter que ça arrive chez les autres. Ma d agla medden kkren-d ass-agi, ça va éviter dans 3 mois, 4 mois, 2 ans, 10 ans ar zdat, ad d-iɛawed le même scénario. Xaṭer akka i d-nniɣ, semmeḥ-iyi kan ma ṭṭleɣ ciṭ deg wawal. Non, kemmel, ur ttagad. Ma d agla, tura, ma d agla taluft-agi tefra, ad d-ffɣen warrac-nneɣ di lehna Rebbi, ad d-uɣalen s imawlan-nsen, mais si dans 20 ans ad awden ad awin mmi, neɣ ad awden ad awin imeddukal n mmi, ça revient au même. Ça revient au même. Donc, il faut une solution définitive. Ilaq ad tt-nefru tikkelt-agi. Mačči chaque 20 ans, neɣ chaque 10 ans i tneqqeḍ arrac di la Kabylie, neɣ i tettawiḍ arrac condamnés à mort di la Kabylie, ay tesruḍ tiyemmatin, ay tferrqeḍ ixxamen, chaque 10 ans neɣ chaque 20 ans, c'est pas une solution. Dagi ccɣel, c'est un calmant dentaire. Tqerḥ tuɣmest-ik ad teṭṭseḍ ddwa. Mais le vrai problème, c'est de l'arracher. Donc, nekk akka i ttwaliɣ, umbeɛd lɣaci, nekk ẓriɣ belli ad d-yaweḍ un moment anda lɣaci ad d-kkren. Ẓriɣ belli ad d-yaweḍ un moment anda lɣaci ad d-ndekwin, xaṭer ẓriɣ belli, je le souhaite pas, mais ẓriɣ belli un moment ad ɣ-tḥaz akk. Dayen, ad yaweḍ anda ad taweḍ tfidi s la situation, wwḍen ar lmuḥal anda ur zmiren ara déjà tikkelt-agi wwḍen ar lmuḥal. Ad supportin, tura atan kra kan akka. Wwḍen ar lmuḥal, ma d-nehḍer ɣef le cas, lɣaci yellan di lḥebs, il faut savoir que llan lɣaci plus de 10 jours de torture pour signer des aveux. Llan lɣaci wwḍen même à des lecɣal meqqrit anda balak ur nezmir ara ad d-nini dagi, mais ilaq ad nẓer belli imeddukal-agi-nneɣ i yellan di lḥebs, ils ont souffert, surtout imezwura irefden, les militants imezwura irefden, ils ont subi tout genre de torture. Ouais. Donc, annect-agi daɣen, ça pèse sur le moral des familles. Massa, oui, Massa Fadila. Ad d-rnuɣ kan deg wawal, a gma Massi. Yiwen n lḥers meqqren i d-yersen, a gma Rabaḥ, ɣef At Yiraten. Yennulfa-d l'élément d ajdid, icebbi-d Rebbi. Jamais walaɣ deg tapulist, asmi lliɣ xeddmeɣ les marches di tmurt et tout ça. Tura, deffir yal tameṭṭut taqbaylit n twaculin-agi, sbedden-d tapulist. Meḥsub ula d tiyemmatin. Asmi iruḥ tsuɣ-d Abuha Lmumnin deg umraḥ Ɛebban Remḍan, d tipulisiyin i s-t-id-ssufɣen. Meḥsub bac ad d-inin, atan, d tilawin i s-t-id-nessufeɣ. Ssufɣen-d tilawin i tlawin, mačči d irgazen i d-nessufeɣ, mačči d ipulisen. At Yiraten, si swadda mi d asawen, teččur d la police. Balak yeɣleb la police imdanen deg At Yiraten. Oui, atan rnan-d axaṭer lḥers, brigade, rnan-d la brigade d iǧadarmiyen, uɣalen d iǧadarmiyen, voilà, ffɣen depuis 2001. Voilà. Ass-agi uɣalen rnan-aɣ-ten-id iǧadarmiyen i ɣ-inɣan, acḥal i ɣ-inɣan 2001, plus de, acḥal i ɣ-inɣan di Larebɛa. Acḥal i ɣ-nɣan di Larebɛa, plus de 10 personnes, huit personnes, acḥal i ɣ-nɣan di Larebɛa, ass-agi ad d-uɣalen daɣen, ad sɛun amkan-nsen di la ville. Yernu yir timenɣiwt, a Masinisa, ma ad d-mmektiɣ, ul-iw ibeṭṭu ɣef 50. Yir timenɣiwt i ten-nɣan warrac-nni-nneɣ n 2001, yir timenɣiwt. Ass-agi, condamné à mort direct. Ass-agi dɣa, dayen, ssawḍen-tt ar lḥedd-is tikkelt-agi. Tikkelt-agi tewweḍ lḥedd-is. Tanemmirt-im ihi tura Fadila. Uqbel ad nkemmel ar usteqsi nniḍen, bɣiɣ kan, waqil tesɛiḍ, a Masinisa, tesɛiḍ waqila yiwen usefru i d-tenniḍ, tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Sɛiɣ yiwen usefru i icudden ɣef At Deḥyu. Awal i d-tenna seg-lina weltma-tneɣ Faḍila, c'est que Larebɛa, c'est toujours été une place de résistance, ça a toujours été yiwet n temdint d ul n tmurt n Leqbayel. Donc, Larebɛa am leṣwar, akken i s-qqaren. Nniɣ-as si zik zzin am leṣwar, akken teččureḍ d tudert. Xas yewwet deg-m lɛesker, tezgiḍ tettrebbiḍ tumert, yezga din yella umɣar, yessnen ad yebren tamrart deg Wat Iraten. Rondon aṭas i yeɛreḍ, yufa abrid yessawen. Ur yebbiḍ ad yessiweḍ almi d-yuɣ iserdasen, yebɣa ad tt-yerr d tayeḍ, nettat d tafat kan ay tessen, d Larebɛa n At Iraten. Bɣan ameḍlu n lɛib, wigi i d-yernan tura. Bɣan ad m-kksen aḥbib akken ad teknuḍ taggara, meɛna ẓriɣ isem-im unṣib, d awezɣi ur inger ara, d At Iraten. Xas akka cwiṭ tekniḍ, ẓriɣ d tallit ad tɛeddi. Mazal-ikem ad tiliḍ, d kemm i d iseɣ n uqbayli, xas tikkelt rnan-d lḥiḍ, ẓriɣ yiwwas ad yeɣli, deg Wat Iraten. Xas tikkelt rnan-d lḥiḍ, ẓriɣ yiwwas ad yeɣli, deg Wat Iraten. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Masinisa, tanemmirt-ik ɣef yecbeḥ usefru-agi aṭas, aṭas. Tura nkemmel ɣef usteqsi nniḍen. Donc, sur l'aspect juridique, ccṛeɛ. Oui, sur l'aspect juridique, tura pour en être clair, on n'est pas des spécialistes di ccɣel-agi, mais il y a des choses qui sont tellement logiques dès le départ qu'on n'a pas besoin d'être de grands avocats pour y comprendre. Lḥaǧa tamezwarut, ma d-tiniḍ belli ruḥen ar lḥebs kter n 60 yemdanen, gar-asen 38 condamnés à mort ɣef yiwen n lkur, Ce n'est pas logique. Yiwen n le corps yezmer ad t-ineɣ yiwen, neɣ sin, neɣ tlata au grand maximum. Ur zmiren ara 38 personnes ad sɛun comme accusation principale homicide volontaire avec préméditation ɣef un corps. Homicide volontaire avec préméditation, c'est une accusation qu'on donne pour le coup fatal. Yiwen yenɣa yiwen avec un coup fatal, ad s-tefkeḍ cette accusation. Mais tu peux pas donner cette accusation pour 38 personnes ɣef un corps. Déjà, c'est illogique dès le départ, dans tout ce qui est sur le volet juridique. Après, nesɛa kra deg watmaten-nneɣ i yellan ass-agi di lḥebs, d imeɣnasen. Donc, di le dernier, ma kan ɛeddan tikkelt, ma kan ɛedda tikkelt-agi taneggarut di ccṛeɛ, di le dernier procès, kksen-asen le meurtre, kksen-asen les feux de forêt. Alors qu'ils ont été condamnés au... Et ils sont toujours condamnés à mort. Mais pas pour les mêmes raisons. Pourquoi ? C'est ça. Exactement. Donc, ils distribuent les condamnations à mort-agi comme on distribue des petits pains, des petites choses. C'est une question d'idéal. Wigad akk yesɛan l'idéal politique, widak akk qui se sentent kabyles avant tout, ils sont des personnes, c'est l'accusation principale en fait. Nutni, c'est pas officiellement. Officiellement, l'accusation principale, c'est le meurtre, c'est les feux, d annect-agi, mais le fond de la question, c'est être kabyliste. D amdan i yettxemmimen d akken netta d aqbayli uqbel kulci, d win i d-vizin. Arrac-agi neɣ akk i yellan ass-agi di leḥbas, neɣ ad nseddu gma-tneɣ Yasin Drisi i yellan dagi yid-neɣ di Fransa, wigad-agi akk, ils sont, la majorité, llan wigad i d-ibanen di les caméras, on peut pas daɣen ad neffer iṭij s uɣerbal. Tura nekkni on demande justice, que ça soit pour warrac-nneɣ, on demande justice daɣen pour Ǧamal Ben Smaɛil. On veut savoir qui a tué ce jeune. Nebɣa daɣen ad d-tban tidet n uqcic-agi. Le volet juridique, il y a eu des condamnations qui ont été modifiées. Oui, il y a des condamnations, pas que modifiées, oui. Nesɛa am gma-tneɣ Ali Bouzar. Oui, tu peux en parler. Yerbeḥ. Gma-tneɣ Ali Bouzar, yettwaḥkem, ḥekmen-as niqal 10 snin. Umbeɛd, ass-nni le 20 exactement, asmi d-teɣli la sentence-nni, asmi d-yeɣli yigenni fell-aneɣ deg At Iraten, le 23 octobre 2023, cfiɣ-as mliḥ axaṭer d ass ur zmireɣ ara ad ttuɣ. Llan kra ṭṭfen-asen les condamnations à mort-nni. Ali Bouzar meskin, yella 10 snin, ḥekmen-as s lmut. Taggara ḥekmen-as s lmut. Din din, tewweḍ leɛfu Rebbi yemma-s meskin. Pour vous dire, elle n'a pas pu supporter la charge. Choc-nni, wigi umi qqaren les dommages collatéraux. Meskin, si 10 snin ar condamnation à mort. Tameṭṭut-is tcuki, arraw-is cukin, arraw-is d imecṭaḥ. Yemma-s, elle n'a pas pu supporter le choc. Quelque temps plus tard, d aḍeggal-is, il n'a pas pu supporter le choc. Donc, sin, ur ken-ɛniɣ, sin lmegtin deg yiwen uxxam, si le choc-agi. Donc, juste ɣur-sen, balak c'est une petite modification, nekkni ɣur-neɣ, ça a entraîné deux victimes. Deux victimes. Donc, atan aɣ-neqqen à petit feu. D'accord. Et asteqsi daɣen, dagi, d ayen kemmini yeɛnan, d acu-t le collectif-agi i txedmem ɣef Larebɛa n At Iraten, ɣef les détenus, les familles des détenus n Larebɛa n At Iraten? Est-ce que tzemreḍ ad d-temmeslayeḍ ciṭṭaḥ fell-as? Yerbeḥ a gma Rabeḥ. Akken twalaḍ tamsalt-agi n At Iraten tettemcabi ar temsal nniḍen n tmurt n Leqbayel, imi llan sennig n 500, sennig n 500 imeḥbas, imeḥbas n ṛṛay neɣ imeḥbas n tikti. Acku nekkni, tamsalt-agi n At Iraten, d acu la particularité? Malheureusement, 38, qbel c'était 54, tura nuɣal 38 les condamnations à mort. Donc, c'était vraiment, amek ara wen-d-iniɣ, yeɣli-d igenni fell-aneɣ deg At Iraten. Donc, on a décidé, nekkni s twaculin, am dihenna, am dagini, axaṭer même dagi, llan atmaten, tisetmatin, imeḥbas-agi, llan, bien sûr, arrac-agi neɣ les condamnés à mort-agi, malheureusement, par contumace. Nefra-tt di ṛṛay, nenna-yas ihi ilaq ad nexdem un collectif akken ad d-nini ala i lbaṭel-agi d-yeɣlin ɣef At Iraten. U bien sûr, nettekka deg wayen i ṭṭalaben daɣen atmaten-nneɣ, les détenus s umata, widak akk imeḥbas n tikti. Donc, le collectif-agi-nneɣ yella-d sin iseggasen ayagi ɣer deffir, acku iban-d taggara-agi, axaṭer tikkelt-nni tamezwarut, teɣli-d la condamnation à mort, nexdem akk, on a mis le paquet sur la justice, sur le volet, les avocats, nenna-yas, puisque ur tt-xdimen ara, donc ad d-ffɣen. Les avocats daɣen, ils étaient optimistes. Ils étaient optimistes, nenna-yas, ihi arrac-agi ad ten-id-nessufeɣ par la voie juridique. Nenna-yas, atan neṭṭef-asen les avocats, nexdem nécessaire. Taggara, l'espoir-nni ukelli i nejbed acḥal, nezmer ad d-iniɣ acḥal n snin, yeɣli deg waman, axaṭer imi la condamnation a été maintenue, et puisque la condamnation a été maintenue, nenna-yas le collectif-agi ilaq ad iqqim tura ad yactivi kter, axaṭer ur nezmir ara nebru i ṭṭbel deg waman, ur nezmir ara nebru i ṭṭbel deg waman, imi, nniɣ-ak, après, nebda-d les actions mois de novembre 2023, suite à la décision i d-yeɣlin le 23 octobre 2023. I tura les difficultés que vous rencontrez tura akka, d acu-tent? Aṭas n wuguren a gma, aṭas iɛewwiqen, ladɣa di tmurt, di tmurt imi d-yeɣli lḥers ameqqran, akka i d-yenna seg yili gma-tneɣ Massi, llan rebɛa ledwar, les grèves i yettwatebɛen akken iwata deg At Yiraten, llant même kra n temnaḍin i tmurt n Leqbayel i yebdan ad ttabaɛent, nesḥassef, nesḥassef akken rran aḍar ar deffir, imi yeɣli-d lḥers meqqren, meqqren ɣef At Yiraten. Nniɣ-ak yeɣleb ipulisen, imdanen i yellan i la ville n At Yiraten, i temdint n At Yiraten. Donc lḥers-agi-nni, il se manifeste, ccɣel ad ruḥen ar commerçant, ad s-inin, atan ad tḥebseḍ ccɣel-agi, ma ulac ad k-nekkes le registre de commerce. Kul yiwen amek i s-qqaren, s tugdi, s tugdi, lɣaci rran aḍar ar deffir. Nniɣ-ak dɣa lḥers iɛum At Yiraten, nesḥassef kan imi tudrin nniḍen ur d-ddant ara yid-neɣ di les grèves-agi iɛeddan. Tanemmirt-im, nekkini, Mass Fadila. Oui, Ɣilas, bɣiɣ ad d-ternuḍ kra? Nekkini bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer yiwet kan n temsalt, si seg llina nhedder ɣef temsalt-agi-nneɣ n At Yiraten, tura kan i d-truḥ ɣer lmux-iw, 357 victimes di tmes. 357 n yemdanen i ɣ-tewwi tmes. D arrac imecṭaḥ, d imɣaren, d timɣarin. Tella yiwet la famille deg Imuṛasen, deg Ixliǧen. Deg Ixliǧen. Ça, plus de 18 personnes, quelque chose comme ça. Aṭas. I iruḥen kan akkagi. Et tout ça, personne n'en parle. Taqcict-nni tamecṭuḥt. Taqcict-nni tamecṭuḥt. Nesrin. Tella yiwet n l'image, tella yiwet n l'image de deux filles, ṭṭfent di yemma-tsent, rɣant akken i tlata. C'est quand même atroce. Ilemẓi-nni meskin, Karim. Karim. Akkagi, yetteddu-d akkagi, meskin, yeqqim din, asineḍ d Pompéi, ur ẓriɣ ma yella wi ssnen Pompéi, asmi d-yeɣli fell-as le volcan, yessenger-iten akk, ur ken-ɛniɣ. Mbeɛd annect-agi akk, ce qui est désolant, c'est que personne n'en parle. Xaṭer tura, normalement, kad nekṛayi nekkni akka le collectif des familles des détenus n At Yiraten, yettwakṛayi-d, ma llan dagi di Fransa, neɣ anda nniḍen, les familles neɣ les proches n widak i iruḥen akkagi di lbaṭel, qu'ils créent un collectif des familles des victimes des feux. Xaṭer, ih, nutni dayen, axaṭer truḥ akk ddaw lqaɛa, ila wi irekb wwin idrimen, ila wi ixedmen akkagi, mais on doit garder la mémoire. Les 357 personnes qui ont été brûlées vives, on ne doit pas les oublier. Tout comme nos prisonniers, on ne doit pas les oublier. Donc, j'espère bien, on a le collectif. Ilaq, sya ɣer zdat, ur ittettu ara wigi yemmuten, xas am akken c'est pas son activité principale, meɛna ilaq, sya ar da, ad d-yesmekti d akken mačči drus i iɛeddan. Xaṭer lukan ad neṭṭef une équivalence, 2001, mmuten 130 personnes, ahat tikkelt-agi kter. Donc 2001, yesɛa comme repère i lbaṭel i ɣ-yeḍran, surtout nekkni la nouvelle génération, qui 2001, ur d-cfiɣ ara i wayen nniḍen. Tura, ben, c'est pire. Il y a plus du double de pertes humaines, uxra akin tura la faune et la flore, uxra akin des biens matériels, uxra akin lɣaci qui ont perdu toute leur vie. Donc, ccɣel-agi daɣen yeḍra-d deg Wat Yiraten, et justement, akken ad nuɣal seg lina, l'affaire-nni, ayen nɣan Ǧamal, akken ad ffren akk annect-agi, akken ad nettu akk annect-agi, yerna tikwal ntettu-t. Ce qui est vraiment dommage, meɛna neɛreḍ d akken ur t-ntettu ara, sya d afella. Tanemmirt-ik. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, il y a eu 357 personnes, imdanen inɣan, i yemmuten ass-nni, mais daɣen llan wigad daɣen yemmuten s lǧerḥ, akken rɣan irkwir. Axaṭer s lǧerḥ daɣen, makken ulac, makken ddula n Lezzayer teḥbes les centres à oxygène di l'aéroport akked le port, alors que lɣaci ad ttmettaten di les hôpitaux, mais mačči d yiwet, aṭas, aṭas fell-aɣ i iɛeddan. D'accord. Tanemmirt-ik. Bɣiɣ kan daɣen ad testeqsiɣ daɣen, atan agdud aqbayli, il a condamné, condamné, yeẓra ayen yeḍran irkul di Larebɛa n At Yiraten, mais ulac acu yellan, rien ne bouge, ulac acu yellan irkul maḍi. Ayɣer akka tasusmi-agi? Ɣur-wen, Mass Faḍila? A Rabeḥ gma, d tugdi. D tugdi, axaṭer juste un petit like sur Facebook, un petit like, un petit pouce akkagini, ad ten-awin ar leḥbas. Atan dɣa ad rreɣ tajmilt i gma-tneɣ Malik. Malik d aqcic d aneɣmas di Buzgan. Yettali-d les lives-nneɣ, les lives n collectif. Ass-agi n wussan ur iban ara anda i yella. Nesḥassef. Donc, amek ara k-d-iniɣ? S tugdi, s tugdi-agi i rran imdanen ttazzalen kan deffir n uɣrum. Ayen nniḍen ad k-iniɣ, ay aqerruy-iw, ay aqerruy-iw. Tili-k-nni n Ǧeḥḥa, ur d-tewwiḍ ara s aqerruy-iw dayen. Akked, nekk acu bɣiɣ ad d-iniɣ, c'est que il y a beaucoup de moyens i tessexdem ddula n Lezzayer, justement, akken ad ɣ-terr ass-agi akkagi. Donc, de la propagande, tesɛa télévision, tesɛa les réseaux sociaux, tesɛa l'IRG, tesɛa Leqbayel n service, tesɛa mačči d yiwen, mačči d sin i tesɛa. Donc, am akken Aqbayli n wass-agi, atan yezga dans une, nezga dans une position défensive. Nettwali kan amek ad néviter les flèches. Donc, tugdi-agi, quelque part, nekkini ttwaliɣ dak Leqbayel walan s wallen-nsen amek ad nreqq. Tma ẓran belli ugad-agi en face, c'est des gens qui sont prêts à tout, qui sont prêts à des choses qu'on peut même pas imaginer balak. Meɛna, si tama nniḍen, d irgazen i ixeddmen amezruy. Xas neẓra d akken wigi, c'est des fous, c'est des, am lḥukam-nni akk n zik, neɣ am tceqqufin-nni n Shakespeare, Richard III, neɣ Caligula n Albert Camus, neɣ ugad i yeṭṭfen akersiw, ama tebda-ten-id tselbi ukersiw n leḥkem. Meɛna d irgazen i sen-d-ttekken mgal, justement, i yettbeddilen amezruy. Safi Leqbayel n wass-agi, ẓriɣ belli aṭas i sen-d-iḍewren, aṭas n lḥers i yellan fell-asen, aṭas n tugdi i yellan fell-asen, meɛna ẓriɣ belli llant tikta ur nettbeddil ara. Llan iḥulfan ur nettbeddil ara. Ẓriɣ belli ad d-yaweḍ wass anda Leqbayel ad d-kkren, Leqbayel ad d-inin awal-nsen, axaṭer mazal ur nfuk ara. Mazal ur nfuk ara, mazal Leqbayel, mazal llan wid yellan umnen s teqbaylit, umnen s tlelli, umnen s tugdut. D wugad-agi, donc, nekkini ar ɣur-i d tamsalt kan n lweqt. Ilaq ad nefk lweqt i lweqt, meɛna ẓriɣ yiwwas ad d-kkren Iqbayliyen. Tanemmirt-ik a Massinissa. Acu, la question nniḍen da, acu tettraǧum ɣef widak-agi llan i berra, di tmura tiberraniyin, ma di Fransa, ma di Kanada, neɣ anda nniḍen deg umaḍal irkul, Leqbayel, ad ttmeslayeɣ, est-ce que vous attendez quelque chose sɣur-sen, ad tettraǧum kra? Nettraǧu aṭas, a gma Rabaḥ, tanemmirt-ik ɣef usteqsi-agi. Nettraǧu aṭas imi arrac-agi-nneɣ d atmaten-nsen, d arraw-nsen ula d nutni, d Iqbayliyen am nutni, am igad i yellan i leḥbas ass-agi n wussan, nettraǧu deg-sen tayet, tayet. Am yal tikkelt akken i t-id-qqareɣ, ma ur tezmireḍ ara xerṣum s wawal, xerṣum s wawal ẓiden kan, juste un soutien moral, un soutien moral. Umbeɛd, ayen, ma tzemreḍ soutien financier, ma tzemreḍ ad tqedceḍ, ad tawiḍ tiwaculin-agi, ad ẓren ameḥbus-agi, wagi c'est ayen umi qqaren la logistique, ayen yeɛnan akk le matériel, tagi, yal yiwen akken yezmer ad yexdem. Ihi di tmurt, atan llant twaculin-nneɣ. Mer d lebɣi, ilaq ad ilin ar yidis-nsen. Yeɛni ur d-qqareɣ ara belli ur llan ara ar yidis-nsen. Tanemmirt-nsen, ad snimreɣ aṭas, aṭas. Wigad akk i d-ibedden akk ar twaculin-agi imeḥbas, ladɣa wigad i d-yettruḥun si mbeɛd, ttẓurun tiwaculin-agi. D'ailleurs, malheureusement, même ad truḥ ad teẓreḍ tawacult umeḥbus, deg ṭaksi. Deg ṭaksi, en plus, azbaḥ ala condamné, même ɣef l'acte-agi. amzun truḥeḍ ad tzureḍ tawacult Ubukar, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini. Akka i wen-d-nniɣ ihi, di tmurt d annect-agi, ma dagi-nni di tmurt n lɣerba, ccɣel meqqer, ccɣel meqqer, akka i s-yeqqar Muḥya, nekkni meẓẓiyit, ccɣel n taddart meqqrit. Ilaq afus n tayet, ilaq tayet, ilaq ad ɣ-d-tefkem tayet, a tiyessetmatin, ay atmaten. Axaṭer ass-agi, nekk akked Masinisa, atan Masinisa iban. Amek? Ad tḥekmeḍ ɣef unaẓur s lmut, amek? Ula d ayen walant wallen-iw, d leɛǧeb. Ajeǧǧig n tefsut, am wagi, tesseɣli-d fell-as lmut, amek? Amek ad tenɣem, amek ad tenɣem ajeǧǧig, amek? Ay atmaten, a tiyessetmatin, wigad i yellan di lɣerba, ilaq ad ɣ-d-tefkem afus n tayet. Neḥwaǧ-iken. Yiwen ufus ur yekkat ara weḥd-s. Neḥwaǧ-iken imi arrac-agi di lbaṭel, ruḥen di lbaṭel. Ilaq ad tilim yid-neɣ. Akka i wen-d-nniɣ, yal yiwen akken yezmer. Yal yiwen akken yezmer di le domaine-ines, wa di la psychologie, wa di même des études sociologiques, axaṭer yeḍra uxeṣṣar deg-neɣ di tmurt n Leqbayel. Même la société-nneɣ truḥ, amek i s-qqaren, teddizintigri, twalam ma yeddizintigri, Anatole, teddizintigri. Nniɣ-awen, yal yiwen akken yezmer ad ixdem. A gma, a gma, ur ttɛeṭṭileɣ ara aṭas. Neḥwaǧ afus. Yal yiwen akken yezmer ad ixdem. Aql-aɣ dagi, nesɛa l'email, nesɛa la page, zemren ad ɣ-d-contactin, wagi ad t-id-nini ticki. Tanemmirt, tanemmirt, Mass Faḍila. Zemreɣ ad d-rnuɣ ameslay kan ɣef Leqbayel i yellan di la diaspora. Déjà, ilaq ad nesnimmer, akka d-nenna, ilaq ad nini azul. Akked tanemmirt aṭas i yimdanen i ixemmen un énorme travail diplomatique i Leqbayel, anda tura, amek ad k-d-iniɣ, taluft-agi taqbaylit tettwassen presque di le monde entier, anda ad k-d-iniɣ timura yakk slant s taluft n tmurt n Leqbayel, s taluft n At Iraten, annect-agi grâce à un travail qui a été fait dagi de la diplomatie par des hommes et des femmes de conviction et d'idées, umi nebɣa ad nini tanemmirt-nwen, nessaram ad tkemmlem akka gar zdat. Ma d wigad mazal ur d-neddi ara akken ad xedmen ayen i ilaqen, ayen i d-tenna Faḍila, c'est très correct. Ukud ayen akken d-neḥka seg lina ɣef le côté financier, am akken tiwaculin ḥwaǧent de l'aide financière, akken i d-nehḍer seg lina, ḥwaǧent ciṭ n tedrimt, xaṭer nenna-d belli la twaculin, llan yergazen i d-iǧǧan arraw-nsen ur sɛin ara d acu ad ččen. Arraw-nsen ma helken, ulac wa ten-yawin ar lḥebs. Donc, nekkini cukkeɣ belli dagi di la diaspora, la chose i nezmer ad nexdem le plus, c'est d'aider les familles qui sont en galère. Mačči akk les familles, tid, llant les familles qui s'occupent d'elles-mêmes, zemrent, meɛna llant les familles di lḥewj i llant mliḥ. Nessaram atmaten-nneɣ iqbayliyen i yellan dagi di Fransa ad d-fken afus n lemɛawna di ccɣel-agi ɣer tmurt. Tanemmirt-ik a Massinissa. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi. Bɣiɣ ad ken-id-steqsiɣ kan, tenniḍ-d keččini une partie de la question, acu, quel appel tebɣa ad txedmeḍ, neɣ i tebɣam ad txedmem, au peuple kabyle, acu, siwel i tebɣam ad txedmem, tiɣri, tiɣri i le peuple kabyle. Aqbayli. Yenna-yas Lwennas, imi d-luleɣ d aqbayli, isem-iw imenɣi. Donc on doit pas oublier que on a survécu 2974 ans, voilà. Donc notre culture, neɣ nos aïeux, wwin-d tinekkit-agi-nneɣ, 2974 ans, mačči deg ifassen-nneɣ i ilaq ad teɣli, mačči deg uqbayli n wass-a i ilaq ad teɣli, ilaq uqbayli n wass-a ad s-yernu di ccan, ilaq uqbayli n wass-a ad tt-yessemɣer, ad s-yernu isuḍaf, ad s-yernu lḥerma d leqder. Donc atan wawal-iw. Tanemmirt-ik, Mass Fadila. Ad d-rnuɣ deg wawal n gma-tneɣ Massinissa, ad snimreɣ s tuget, ad snimreɣ s tuget umussu Fran Iman i d-ibedden ar yidis n twaculin-agi, ibedd-d ar yidis imeḥbas-agi, notamment sur le volet diplomatique, axaṭer d netta i yessawḍen les dossiers n warrac-agi neɣ ar l'ONU, deg umaḍal s umata. Ad d-smektiɣ kan ussan-agi iɛeddan l'action qui a été organisée par, isem-is, mačči CMA, le mouvement n tlawin tiqbayliyin, anda ttekkiɣ gar-asent nekkini di Lkanada. zdat l'Amnesty International, beddet akken ad d-tinit ala, ala i temḥeqranit mgal tiwaculin-agi n 38 imeḥbas, ukud les détenus s umata. Tanemmirt-nsen akk s kra win iqedcen si lqerb neɣ si lebɛed temsalt-agi n At Yiraten neɣ tamsalt akk imeḥbas, axaṭer neḥwaǧ aṭas afus n tallelt. Ukud ad d-uɣaleɣ ar widak, bɣiɣ ad d-iniɣ a gma Rabeḥ, ma tsurfeḍ-iyi, ma mazal ciṭuḥ n wakud. Acu d ameslay d aneggaru, ma mazal ciṭuḥ n wakud, axaṭer c'est très, très important. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet, wigad-agi yessusmen akkagi, ladɣa l'élite politique. Zemreɣ ad d-iniɣ l'élite politique, le silence total. Acu d-nerbeḥ? Nerbeḥ-d juste un communiqué sɣur l'RCD. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Est-ce qu'on peut appeler ça une élite alors ? Malgré ça, gma Rabeḥ, ad s-semmiɣ l'élite axaṭer nella di... Faut pas oublier les artistes i ikecmen daɣen en hibernation, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi. À part trois, quatre artistes qui ont pu dire ce qui s'est passé, Zeddak Lmulud, ad neddem kra les jeunes daɣen, Kaki, Lwennas Ɛemran, umi nessawaḍ sslam d ameqqran, d les jeunes-nni i ixedmen tizlatin, ama ɣef tmes, ama ɣef le procès, wiyaḍ anda ddan. Alors que, semmeḥ-iyi kan ma gezmeɣ awal i dqiqa kan, l'élite neɣ la révolution, neɣ amek amennuɣ n teqbaylit si 80 taliḍ-d, ansi llan deux volets i t-yettɛebbin. Yella le volet, l'université, ama d Lmulud Mɛemmri, ama les universités n Bgayet, nesɛa les artistes. Voilà les deux volets qui ont construit cette révolution. Mouhia, c'est un artiste, Ferhat, c'est un artiste, Matoub, c'est un artiste. Tous nos hommes politiques, notre élite de l'époque, c'était, ilaq ad d-tɛeddiḍ si l'université, c'était presque, pour être militant, ilaq ad d-tɛeddiḍ si l'université, l'art daɣen, et c'est deux choses qui nous ont tués, sagi. L'université, nwala-tt amek tuɣal tura, c'est pas un lieu, c'est juste un lieu de tukksa lxiq d umerreḥ dayagi. L'artistique daɣen, nwala amek wten afennan s aɛebbuḍ, yuɣal lmuhim ad yeččar la salle, ad yečč aɣrum-is, dayagi, umbeɛd l'engagement-nni qu'on avait à une certaine époque de l'histoire, on l'a perdu. Ad kemmleɣ deg wawal, nniɣ-ak mi d-tenniḍ ɣef les appels, donc ssawaleɣ i isertanen iqbayliyen, neɣ isertanen même n Lezzayer, ussan-agi iɛeddan, mi truḥ Louisa Ḥennun teẓra-d Bertida n Lezzayer, ad s-iniɣ tanemmirt-is, thedder-d ɣef yimeḥbas. Ayɣer l'RCD, la FFS ur d-heddren ara? Ad d-hedren ɣef ayen yeɛnan Iqbayliyen, et pourtant neẓra-ten d imussuten i yellan aṭas tuget di tmurt n Leqbayel. Anda tellam ass-agi n wussan? Teẓram arrac-agi, asmi kunwi tettwaḥeqrem, llan ar yidis-nwen. Arrac-agi, yal tamsalt, yal tamsalt i iweɛren di tmurt n Leqbayel, llan i lmendad. Amedya, 2012, yeɣli-d wedfel meqqren ɣef tmurt n Leqbayel. D arrac-agi-nneɣ i yellan di leḥbas i ibedden ass-nni. Yeɣli-d lcovid, d arrac-agi i ibedden. Yeɣli-d ad d-yas un conférencier, bla ma ssitiɣ-d ismawen, ad yettwaḥqer di tmurt n Leqbayel, d arrac-agi ad ibedden ad s-yini, ala, ad tili la conférence-agi-nni. Ass-agi n wussan, anda tellam? Anda tellam a l'élite? Anda tellam? L'élite, neẓra belli ma teɣra-d, ma tessawel-d l'élite, ad tt-id-yetbeɛ wegdud. Ihi, siwlet-d, siwlet-d, axaṭer d lḥeqq i d-neṭṭalab, on demande un procès équitable. D tidet i nettḥewwis, mačči d lekdeb neɣ d asfuǧǧeɣ. Arrac-agi d arraw-nwen, d arraw-nwen. Anwa ivuṭin fell-awen di tmurt n Leqbayel, ihi? D arraw-nwen ass-agi, d arraw-nwen, ilaq ad d-thedrem fell-asen. Surfet-iyi ma yella, acu i baciɣ agdud aqbayli di tmurt neɣ dagini ad iddu, ad iddu am yiwen, akka i wen-d-nniɣ, yal yiwen akken yezmer ad yexdem. Apsikuluг yezmer ad ɣ-iɛawen s la psychologie, commercial yezmer ad ɣ-iɛawen s tedrimt, ẓriɣ nekkini, yal yiwen akken yezmer ad yexdem, yal yiwen akken yezmer ad yexdem. Nekkni aql-aɣ dagi, amennuɣ yettkemmil, ad d-iniɣ i tyemmatin, aql-aɣ dagi, aql-aɣ am yiwen, yiwen uɛekkaz i ɣ-iwten, u amennuɣ yettkemmil, arrac-agi ur ten-tettu ara. Ameḥbus, tawaɣit-is ma tettuḍ, ur ten-tettu ara, am ass-agi, am zekka. Ad wen-d-fkeɣ kan juste amedya, xeddmeɣ une action symbolique, d tamectiṭuḥt, chaque jeudi à 20 heures, xeddmeɣ tiɣratin imeḥbas, tiɣratin n yiseɣ, xeddmeɣ-tent sur le live. Si le mois de novembre, ur ḥebbseɣ ara akkagi armi d, ayɣer? Dagi di Fransa neɣ di tmurt, asmi lawan n Covid nekkat afus i les infirmiers à 20 heures, ayɣer akka ur nesseɣrat ara imeḥbas akken ad d-nefk afud, ad nefk afud i yiman-nneɣ? Ẓram nekkni tiɣratin i tmurt n Leqbayel d acu i d azal-nsent. Suref-iyi a gma Rabaḥ, yeččur wul, yeččur wul a gma Rabaḥ, tanemmirt-ik s tussda. Ulac aɣilif a Mass Fadila, y a aucun problème. Awal aneggaru? Nekkini bɣiɣ ad tt-id-kfuɣ s yiwen n usefru d amecṭuḥ, anda ɛerḍeɣ ad d-ḥkuɣ akk taluft-agi ɣef wacu ara d-nettmeslay, rriɣ-tt-id d asefru. Nniɣ-as tamurt-nni yerba lhemm, nettat asirem tugi-t. Tamurt-nni yenneḍ wezrem, i zzwaǧ nettat tessarem-it, tamurt-nni tin akkenni, d arbib kan i yi-tesɛa. Nekk d ilemẓi d ilelli, tcudd-iyi ssnesla. Tamurt-nni tṛebba-yi-d meɛna ur yi-tefki lehna. Yusa-d zzman yessaki-yi-d, qqleɣ ttnadiɣ yemma, deg-i lɛib tessemɣi-t-id, arebrab i yi-tsemma. Tamurt-nni tin akkenni, ayla-w ur t-tebɣi ara. Tamurt-nni tin akkenni, ula d nekk ur tt-bɣiɣ ara. Tidyanin mačči d yiwet, aṭas aya i nɛebba. Nekk a wen-d-ḥkuɣ yiwet, melmi kan fell-i tɛedda, deg-i lbaṭel yesserwet, di lḥebs kkaten gma. Tamurt-nni tin akkenni, aẓar-iw tebɣa ad t-temḥu. Tamurt-nni tin akkenni, ur teẓra nekkni ngemmu. Tudrin keblent si tugdi, si yal tama tezzi-d tmes. Leɛyaḍ tarewla ḥafi, mačči d tagnit i ufares, ixliǧen akken Micli aṭas ijujaḥ n tmes. Yerna-yas-d waḍu s ẓẓur, times tettali deg igenwan, imdanen, ixxamen, ttjur, rɣan ula d kra n yetran. Nmeṭṭel di twaculin, ɣas rewlent ur mniɛent. Ass-n nwala tizemrin seg igenni bdant ad reqqent, mi d-ɛeddant tmesrifgin deg-neɣ la d-ttruɣuyent. Qqimeɣ din ttxemmimeɣ, qqareɣ-as waqil d lgirra. Amek times ara tt-qableɣ? Attan tewweḍ-d lḥara. Dhan medden deg usexsi, dhan medden deg usexsi, ur ẓran d tazwart kan. Adrar-nni n Uqbayli yeqqel d axxam n yesɣan, ass n lmut teɣleb tugdi, ruḥet seqsit inagan. Ayen d-irennun yewɛer, ayen d-irennun yewɛer, i lbaṭel rnan-d gma-s. Ilemẓi-nni acawrar, la s-d-ttheggin di leḥbas. Times tebda la tkeffu almi qrib kfant tudrin. Imsulṭa daxel ufurgu, s yiwen ilemẓi la ttcalin, nnan-d nufa-t yesruɣu, d wid ssebba n tɣaltin. Ilemẓi-nni anaẓur d netta i bɣan d asfel. Xas ul-is d tayri yeččur, deg uɣuraf n zzman yeḥṣel, ayen yemmut, amek yemmut, d anwi t-yenɣan. Ɣer tidet gzut, dinna ad tafem ttbut, mačči d at Iraten. Ayen yemmut, amek yemmut, d anwi t-yenɣan. Ɣer tidet gzut, dinna ad tafem ttbut, mačči d at Iraten. Nɣan argaz gar-aneɣ akken ad ẓẓun tugdi. Wwin lbaxuc-nneɣ, yemma-s terɣa seg imeṭṭi, Yusef tlelli i yettnaɣ, ayen i terram d imenɣi. I umezruy la nessawal akken s ddheb aɣ-yaru. Win akken ifehmen timsal, si lḥebs asen-d-ittsuɣu, teḥkem fell-i s lmut. Yerbeḥ, i lmut-a wi izemren ad s-irwel. Nekk ḥekmeɣ fell-awen s ttbut, s tudert yeččuren d ddel. Tḥekmem fell-i s lmut, yerbeḥ, lmut-a ur nezmir ad s-nerwel. Nekk ḥekmeɣ fell-awen s ttbut, s tudert yeččuren d ddel. Tanemmirt. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas, a Massinissa. D asefru icebḥen, yekkat ar wul. Dagi d tidet. Tanemmirt. Massa, ma la tesɛiḍ awal aneggaru, neɣ nɛeddi ar taggara? Tanemmirt-ik a Rabeḥ a gma, ad d-rnuɣ s nnig wayen d-yenna Massinissa, d ayen bɣan ad d-ɣlin imeṭṭawen. Amek i d-tenniḍ a Massinissa, Yusef yettnaɣ ɣef tlelli. Yusef tlelli i yettnaɣ, ayen i terram d imenɣi. Ayɣer i terram d imenɣi? Ayɣer? Ayɣer? Ad d-iniɣ ihi, tilelli i yimeḥbas-nneɣ, ur ten-nettu ara, werǧin ad ten-nettu, amennuɣ yettkemmil. Nekkni, le collectif, ccɣel yettkemmil, yettkemmil lecɣal-is. Tesɛam le Facebook-nneɣ, le TikTok-nneɣ, le YouTube. Teẓram akk anda aɣ-d-kontaktim. Tanemmirt-nwen, neḥwaǧ tadukli, afus deg ufus. Tanemmirt-nwen s tussda a Rabeḥ. Tanemmirt i l'RTK, Radio Télévision Taqbaylit, i ixeddmen akken tezmer, i ixeddmen ayen igerrzen. Tanemmirt-nwen i kunwi daɣen. Tanemmirt-nwen, tanemmirt imi d-tusam ar ɣur-neɣ, tusam-d ad nilit akken, ad nemmeslayet irkel ɣef Leqbayel, ɣef Larebɛa n At Yiraten. Atan newweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi. Tanemmirt i widak-agi andi smuqulen, andi sxaden. Atan tiɣri n Larebɛa n At Iraten, tamsalt n Larebɛa n At Iraten tewweḍ-d ar ɣur-wen. Seg wannect-agi, ilaq tura ad nbujit, ad nxedmet, ad naṣ ar zdat. Ad naṣ ar zdat, i wakken ad d-nessufxet arrac-agi-nneɣ. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas, ar tadwilt nniḍen sur Radio Télévision Taqbaylit. Tanemmirt, ar ass nniḍen.